nyoe bèklah peukara-peukara nyang hareuem. Dalam artian, beupeukara nyang haleue. Keunapa? Karena kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bih. Karena tiep-tiep sesuatu nyang tapajoh lé geutanyoe, asoe geutanyoe nyang memang meunyoe nyan makanan nyang tapajoh nyan daripada ata nyang hareuem, maka di saat nyan jeuet keu asoe geutanyoe, keu tuboh geutanyoe daripada nyang hareuem, maka fannaru aula bih, maka neuraka ilée nyang leubeh awal untuk keu geutanyoe. Ha. Oh, masalah geutanyoe na meuiman, syeuruga teutap tamong, tapi geutot ilée. Ha, lagée kheun lé ureuëng, "Hai, nyang penting kon na iman, ka beutôi." Lheueh na iman geutot ilée, tapi tamong syeuruga tamong, teuma na transit ilée lam neuraka. Lheueh transit lam neuraka, baru tamong syeuruga. Hai tamong cit. Ha, bék salah-salah. Ha? Teuma nyang leubeh göt pakriban, beutamong seucara sempurna. Maka jagalah makanan nyang tapajoh. Jadi jaga makanan bék nyang hareuem. Nyang keudua, tajaga juga bék tabloe makanan nyoe deungon péng nyang hareuem. Ha, jadi dua surah jih. Nyang peurtama, bék tapajoh nyang hareuem. Nyang keudua, memang tapajoh haleue ata tabloe, tapi tabloe nyan deungon péng nyang hareuem, sama cit surah jih. Ha, berarti bék tapajoh nyang hareuem atau bék tabloe deungon péng hareuem. Karena meunyoe tabloe deungon péng hareuem sama deungon hareuem cit. Ha, maka bak jaga nyan perlu kepada maunah daripada Allah Taala. Maka lakée bak Allah. Peue jeuet meunan tapayah talakée bak Allah Taala? Karena peuet perkara tidak ada pada manusia. Apa itu? Taufik, hidayah, riayah, maunah. Taufik, peue arti taufik? Geubri keukuatan lé Allah Taala nyoe sehingga ai taat kepada Po teuh. Nyang kheun taufik. Nyang keudua,